Ngai hte rau ndai pop filter galaw hpe yu mu wa ga. Ok, shat bang sha ndai kawbu hpe seng kaw na summary la, dai ngu seng yang nhtu hte ndai shi na magap hpe, ya na zawn ndai hkawan hpe lu hkra kawai la ai nhtu hte. Magap hpe hkoi ngut sai nga yang ya ndai wa hpe bai, nhtu hte bai hkoi na, shing n rai zandau hte rep la na. Zandau chye lang jang, zandau hte tim mai ai, ya ngai gaw nhtu hte sha galaw dan ai ga rai sai. Loi mi gaw myit galu ra ai, ya ndai hku lu wa sai. Ngai gaw pop filter lahkawng galaw na re majaw, bu lahkawng la na me e, ya na zawn magap hte e, shi na htumpa hpe e nhku rep da ai. Ndai mawk bu ajang hte pop filter shatai na matu rep tawn da ai shara hta ya na zawn tsi chyaw ya na, hkraw hkra jan bai lam tawn na, tsi hkraw sai nga jang rep tawn da ai ndai kata na wa hta e 502 kaw chya na, mari tawn da ai ndai pixel ajang bai wa shakap na, rep tawn da ai magap rai nga ai ndai wa hpe bai wa shakap na. Ok, ndai hku lu sai nga jang e zandau hte bai rep kaw na, dai ngai lahkawng gaw lu law sai. Mari da ai tut nan ju hpe e ndai pop filter ntsa hta e hkwi na me e, ya na zawn kawgan hte e, myit galu galang hte e, ndai ni atsawm sha, ndai tut nan ju hpe e, ndai pop filter hta e kap hkra, kap chya ra ai, ya ndai hku lu wa sai. Ndai tut nan ju hpe anhte ni n matun mayu ai majaw, anhte ni paip langai mi la da ai hku rai nga ai. Ok, dai paip hpe ndai tut nan ju hta e shachyawp dat na hku rai nga ai. Myit galu galang hte nyaw bang ra ai hku rai nga ai. Ya lu wa sai, ndai hpe anhte na mic hta e sa shakap bang na hka rai sai, chyeju grai kaba sai, ngai gaw Maram Yu Sang re.